Fasìn un zûc. Cjalait la sacume di cheste bestie e induvinait in 10 seconts il so non par furlan. Cheste bestie si clame duncje A, cunin, B, glîr, C, sghirat, D, pantiane. La bestie che o viodês ta cheste imagjin, par furlan, si clame sghirat. Cjalait cheste imagjin cumò e provait a capî di cui che si trate. Si tratie di A, une bolp, B, di un lôf, C, di un cjan, D, di un purcit. L'animâl che o viodês ta cheste imagjin al è un lôf. Il tac al è une bestie noturne che e passe dute la zornade a durmî. Cuâl isal il tac tra chestis bestiis? Velu il tac, propit dongje dal ors.